Tanemmirt, ḥuddu ḥunu fell-awen, ma tebɣam ad nerǧut akka ciṭuḥ. Ad d-kecmen akk wiyaḍ, nerǧu ciṭuḥ ma tebɣam. Donc, Ḥmed Aberkan toujours disponible pour vous, les Kabyles. Deg-m i d-mden timẓin d yirden yeṭṭfen Bgayet d Tizi. Ɣur-m i ssikiden widak ifuden leqder-im yettaken anzi. Di teqbaylit i tesden, kksen amnuḍ i wakken ad d-semden amkan i tutlayt nniḍen. Tulirt i ɣ-d-irefden, kra n tikkelt i ɣ-semden, ixṣimen n tmaziɣt d tigzi. Tulirt i ɣ-d-irefden, kra n tikkelt i ɣ-semden, ixṣimen n tmaziɣt d tigzi. Kemmini a Bwira, tudert n tara, tin d-ittqennin i wedrar. Ɛinani ulac tuffra, am zik am tura, tamaziɣt-is izux Ǧerǧer. D allen-im i d tisura, i tellin tafrara, n tlelli d tayri d wurar. Teṭṭfeḍ-as tasara i uqerru n tmara, ur yezmir yiwen ad ɣ-d-ixamer, ur yezmir yiwen ad ɣ-d-ixamer. Seg wasmi nemlal s tmaziɣt i neslal, lemri n umezruy-nneɣ. Nekkes-as tisulal i lbaṭel amellal, ad t-neɣḍel qbel aɣ-ineɣ. Tudert n tudert i nuklal, seg ijeǧǧigen-im ass-a ara d-tlal. A Bgayet ay ul n wulawen-nneɣ, tuɣaleḍ ɣer leḥlal, ɣur-m i d-nettazzal, mi ara ifud tamaziɣt wannaɣ. Tuɣaleḍ ɣer leḥlal, ɣur-m i d-nettazzal, mi ara ifud taqbaylit wannaɣ. A Bgayet ay aman, a tiqqit n waman, yersen ɣef nyir n wagrakal. Deg-m i d-gman taɣerma d laman, sin sdukli igenni d wakal. Akken i m-bɣun semman, isem-im d win yegguman ad yettwabeddel xas ttkal. Zzman yefka-t i zzman, cnan-t ula d iselman, a taqbaylit war tifukal, a taqbaylit war tifukal. Nlul-d di tefsut, ini-s-id nara ṣṣut i tiɣri n Imaziɣen. Isem-nneɣ nesrusu-t nnig usigna n tatut, am yiṭij i d-yessaɣen. Tignewt tura di yal tamurt, aḍu yecna-t-id ɣef yal tawwurt. Ikkes-d adrar ur t-id-isuɣen. Ɣef Tizi Wezzu cfut, nettat yemḍlen lmut, n usirem aqbayli izedɣen. Ɣef Tizi Wezzu cfut, nettat yemḍlen lmut, n usirem amaziɣ izedɣen. A Tizi Wezzu, am akken Azul d aḥmayan fell-awen akk, azul, ar Ḥmed Aberkan, comme d'habitude. Comme d'habitude, ccix lǧameɛ, teẓram akk, c'est un poison de la Kabylie. Ccix lǧameɛ ara xeddmen ala yir tilufa. Mu ixeddem ara la pédophilie, ittabaɛ tilawin, mu ixeddem la polygamie. Mu ixeddem ara ccɣel-agi, il essaye de laver le cerveau des Kabyles, ittekkes-asen tameslayt-nsen. D aqbayli neɣ d aɛerbub, moi, je vais les dénoncer jusqu'à la mort. Je vais pas m'arrêter là. Depuis 62, ass-agi, ad ɣ-d-tefkem le bilan d acu txedmem, d acu d-tesnulfam, d acu anda tessawḍem. Ad wen-d-iniɣ anda tessawḍem a ccix lǧameɛ. Je vais vous dire, vous êtes arrivés où, a ccix lǧameɛ? Vous avez bourré le cerveau de nos Kabyles, de nos jeunes Kabyles. Vous avez bousillé la vie de toutes les femmes kabyles. Je parle des jeunes filles kabyles. Vous avez bousillé les jeunes kabyles. Vous avez bousillé s tɛerbubt, s lislam, atan tessawḍem armi anda baba-s ur yeɛqil mmi-s, yemma-s ur teɛqil mmi-s, neɣ mmi-s ur yeɛqil yemma-s. Vous êtes complices, votre idéologie n'est pas la bienvenue en Kabylie. Vous êtes des cons, vous êtes des salauds. Ruḥet cetkat ar iǧadarmiyen, cetkat ar ddin n Ṛebbi-nwen, cetkat ar tebbu-nwen, cetkat ar ministre n ḥlubbus-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen de A à Z, kra n win yettceyyixen di la Kabylie. Je vous emmerde, je vous envoie chier de A à Z. Parce que ḥaca ayen diri txeddmem. Ulac, vous n'avez rien apporté. Vous n'avez rien apporté. Tagi d yiwet. Donc, tagi d yiwet. Bɣiɣ kan diɣen takit, ay atmaten. Lḥaǧa, peut-être, on peut toujours se tromper. Qqaren-ak win ixeddmen ur iɣelleḍ ara, ur ixeddem ara. On peut toujours se tromper. Bon, sawlen-iyi-d kra, teqseft, bon, des gens, mačči teqseft, nekkini ad d-iniɣ ṣaḥ. Agni Musi. Agni Musi, ad d-uɣaleɣ ɣer lvillage-agi, Agni Musi. Bon, je vais m'excuser devant yiwen, qqaren-as Ǧamal Belarif. Je vais m'excuser devant Ǧamal Belarif-agi. Nekkini a gma, je te connais pas. Ils m'ont appelé, ils m'ont donné le nom-agi, nom, prénom. C'est des jeunes-nwen. Tura ma kerhen-k, bɣan ad k-xedmen un coup. Nekkini, ils m'ont induit di l'erreur. Bon, c'est vrai, je retire ce que j'ai dit, mais ce qu'ils ont dit, nutni, nekkini ur ttsemmiḥeɣ ara, ad k-d-iniɣ la vérité. Nekkini, afus-iw ɣezzif am yiles-iw. Je vais les avoir, moi aussi. Ma yella c'est un coup par l'intermédiaire des gens i yebɣan ad yi-sseɣlin, i yi-xedmen lku-agi. Donc, Ǧamal Belarif, ad k-d-iniɣ pour tes proches et pour ta famille, je demande excuse. Voilà, je demande excuse. Après, tura ma bɣa ad tdéposer plainte, neɣ bɣa ad tɛerǧeḍ, ouais, c'est ton problème. Je m'en fiche. Fais tout ce que tu veux. Mais nekkini, je sais une chose, que ils m'ont induit en erreur. Donc, kunwi, ay atmaten, quand vous donnez des renseignements, il faut pas donner de faux renseignements. Xaṭer d taddart-ik, a winnat. C'est ton village. Mačči ma tkerheḍ yiwen. Bon, tkerheḍ en tant qu'imam de la mosquée, d'accord. Mais yesɛa isem. Tennam-iyi-d déjà d aɛrab. Alors que finalement, c'est un Kabyle. Bon, regarde, meḥsub, je demande à la famille, à ses proches, netta, excuse. Wagi, meḥsub, obligé parce que ils m'ont induit en erreur parce que je suis majeur et vacciné, j'ai mes responsabilités. Wid i yi-d-isawlen sɛiɣ-ten, afus-iw ad ten-yaweḍ, xas kkes aɣbel. Ad ten-yaweḍ ufus-iw. J'aime pas qu'on se moque de Ḥmed Aberkan. Nekkini, win ay yetmesxren yis-i, win ad d-yawin lweqt yis-i, ben, ad wen-d-iniɣ yečča-t Fox. Je vous jure qu'ad yečča Fox. Yečča-t Fox alors, hein. Donc les personnes qui m'ont dit que ccix-agi yexdem akka neɣ yexdem akka, surtout, surtout de traiter, je parle pas d'imam, hein, je parle de Ǧamal Belarif-agi, de le traiter de pédophile, c'est encore grave. En tant qu'imam, je l'emmerde. En tant qu'imam, je l'emmerde. En tant que cheikh el-Jamaâ, je l'emmerde. C'est un poison de la Kabylie. Pour moi, c'est un poison Boughni Moussi. Voilà, en tant qu'imam, c'est un poison de la... En tant que Jamal Belarif, tous mes respects. Yeɛni, je te demande pardon, nekk ad wen-d-iniɣ, les citoyens d'Agni Moussi, faut jamais refaire des conneries comme ça. Faut jamais refaire des conneries comme ça, parce que aql-i wid i d-isawlen sɛiɣ akk ismawen-nsen. Nekk mačči ara iǧadarmiyen ad déposer plainte, neɣ mačči akkagi nekkini. Kina tettwalim amek yettxelliṣ Ḥmed Aberkan. Je vais vous montrer comment Ḥmed Aberkan paye ces gens. Amek yettxelliṣ Ḥmed Aberkan? Ad twalim amek yettxelliṣ Ḥmed Aberkan. Vous allez voir. Parce que nekkini d bu tidet. Nekk d argaz. Nekkini, je défends ma Kabylie. Nekkini, je ne veux pas faire du mal aux gens. Flan neɣ flan. Parce que kerheɣ-t neɣ pas. Xas kerheɣ-k, je vais pas te faire du mal. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad k-iniɣ ad k-d-ifk Rebbi lḥaǧa s wusɛa tɣefleḍ bac ad yi-tettuḍ. Xeddmeɣ ara lmal. Mais ma tessawḍeḍ ad txedmeḍ lmal, ad k-xedmeɣ lmal. Ma yella ceggɛen-k-id bac ad tessimsem i Ḥmed Aberkan, ad d-tawim Amir DZ neɣ Ziṭuṭ, a gma, ça se fait pas tagi. Ur ilaq ara aytmaten. Bon, vous faites des faux profils, c'est vrai. Mais quand tu me parles, tu m'appelles, tu me parles, vous êtes des jeunes. Hat acu yellan, acu yellan, a Dda Ḥmed, acu yellan, acu. Mais c'est pas possible. Nekkini yettett-iyi-d wul-iw aussi. C'est ma Kabylie. C'est ma Kabylie, axaṭer ayen yeḍran, ma yeḍra-d s ccɣel-agi d ṣṣeḥ, ad d-yeḍru i mmi, ad d-yeḍru i mmi-s n mmi, i la famille-inu, ad d-yeḍru, ainsi de suite, voilà. Mais il faut jamais faire des conneries comme ça. Parce que là, d Leqbayel, ur nesɛi ara l'expérience, peut-être, on n'a jamais eu de télévision, on n'a jamais eu de journaliste ara d-ittawin les sources imeɛnen, mais il faut pas abuser. Ilaq ara tettkellixem fell-aneɣ. Nekkni aql-aɣ on joue un rôle de journaliste, ad wen-nekcem s ixxamen, ad wen-nekkes la mentalité n ccyax n lǧameɛ. Mačči la mentalité n Ǧamal Belarif ara wen-kkseɣ nekkini, non. Je suis loin de là. Moi, je regarde uniquement l'idéologie i ihedder yis ccix n lǧameɛ-agi, c'est tout. L'idéologie d-yewwi, yessexṣer i taddart-agi, neɣ yenna-d ayen yelhan, neɣ ur d-yenna ara, je m'en fiche. Nekkini, l'islam-agi, a xuya, je vais le combattre alamma mmuteɣ. Alamma mmuteɣ. Donc, voilà, je fais un démenti aussi f Ǧamal Belarif et ses proches, comme quoi, ur t-ssineɣ ara, je l'ai jamais vu. Ils m'ont appelé, hedren-iyi, ṭṭfen-iyi waḥed snat sswayeɛ, wid i t-yessnen, taddart, d'ailleurs, où est-ce que je peux avoir ce nom, moi ? Je connais pas. Mais, ay atmaten, ur xeddmet ara les erreurs-agi. Mais ad wen-d-iniɣ, wigi ixedmen lku-agi, vous allez payer. Afus n Ḥmed Aberkan ɣezzif. Am yiles-iw. Iles-iw ikcem s ixxamen-nwen. Eh ben, ula d afus-iw ikcem s ixxamen-nwen, xas kkes aɣbel. Donc, Mouloud Amran, tu seras convoqué. Ah, va te faire foutre. Asmi ttawiɣ irgazen s l'Interpol, tu connais même pas d acu i d l'Interpol. Asmi lliɣ à l'académie, nekk i d-ittawin irgazen s l'Interpol. Mačči d kemm ay d-yawin s l'Interpol, a Mouloud Amran, neɣ asmi akka keččini. Je t'emmerde, toi et ton truc. Wagi d win akken i d-ikkaten i lmak. Tura yuɣal-d ar ɣur-i nekkini. Je suis pas du MAK, a mmi. Ruḥ ad tnadiḍ win ara tewteḍ. Je suis pas du MAK, moi. Moi, je suis pour l'union de la Kabylie. Tfehmeḍ? Umbeɛd Ferḥat, pour moi, c'est un homme, d argaz. D argaz s leqder-is. Ferḥat, xas ur tḥemmleḍ ara lmak, ad tḥemmleḍ d achanteur. Xas ur tḥemmleḍ ara achanteur, ad tḥemmleḍ s baba-s. Xas ur tḥemmleḍ ara s baba-s, ad tḥemmleḍ s wayen ixdem i teqbaylit. Xaṭer lukan mačči d netta ass-agi, ur d-heddreɣ ara s teqbaylit-agi, ur d-heddreɣ akka. Ciṭuḥ-agi mazal teqbaylit, ahat yekfa. Bon, maɛlic. Ad nuɣal ad nehder ciṭuḥ f wayen nniḍen. Donc, l'idéologie de ce monsieur, moi, je l'aime pas. C'est bon ? C'est un poison pour Agni Moussi. Eh, c'est mon droit, je dois le dire. Autre chose, ilaq ad ttkellixem akka, voilà. Nekkini, l'islam-agi, ur yeffiɣ ara fell-i. Depuis 62, ad tceyyixem, ad txeddmem zzawiyat daxel deg yixxamen-nwen, ad tettkellixem tilawin, ad tettkellixem arrac, nekkini, déjà le fait de toucher le cerveau d'un enfant, toucher le cerveau d'une fille, nekkini a gma xaṭi, nekk d aqbayli. Ḥwaǧeɣ ara, je suis pas un aɛerbub nekkini. Nekk d aqbayli, ruḥ a gma ad tceyxeḍ i Lyaman, ruḥ ad tceyxeḍ i Palestine, ruḥ ad tceyxeḍ anda llan iɛerbuben. Nekkini ma bɣiɣ ad tceyxeḍ ar ɣur-i, ad tceyxeḍ s Jugurṭa, s Masinisa, s Lakahina, s Dihiya, s Aksel, wigi, hada ma bɣiɣ ad tceyxeḍ nekkini. Nekkini d wagi bɣiɣ ad d-rreɣ. Wigi ad ten-id-rreɣ akk ar ɣur-neɣ. Ad nuɣal ar laṣel-nneɣ. Mačči i d-theddreḍ nekkini ɣef qala Rrasul, qala Rrasul-agi, yeɛni Bugni Musi, neɣ? Mačči Bugni Musi, Rrasul-agi, neɣ ala? Ɛumar ben Lxeṭṭab, Tigzirt, winat, amek i sen-qqaren akk tura, yiwen n Friḥa, yiwen, ah non, Nekkni xaṭi, xaṭi, ur nesɛi ara akk annect-agi. Bon, d'accord, ad nuɣal ɣer yiwet lḥaǧa nniḍen. Je vais encore redire, ssawlen-iyi-d di Tala Ɛetman. Ssawlen-iyi-d di Tala Ɛetman. Sɛan lǧameɛ d aqdim. Sɛan lǧameɛ d aqdim. Imɣaren i ttẓallan, tessnem akk i lejdud-nneɣ amek ttẓallan. Allahu akbar, ur yeẓri akk d acu-t, bon, ttẓallan. Ruḥen-d, kecmen-d kra ičumar, nnan-as, ccix-agi d amɣar, ad t-nqaqer, ad d-nawi amecṭuḥ. Kkren-d imɣaren-agi n taddart, ils étaient contre. Amek i xedmen? Ruḥen ɣer la cité, jemɛen-d iṣurdiyen, xedmen lǧameɛ d ajdid. Bon, wwin akk les jeunes, xedmen-asen akk lavage cerveau, ttaken-asen iṣurdiyen, idrimen sɛan. Ah, sɛan, ah. Bon, maɛlic. D acu xeddmen? Imaginez-vous, ad yekker wabɛaḍ à 5 heures du matin, neɣ 4 heures du matin, ad iruḥ ad d-yawi ccix lǧameɛ, c'est un Algérois, di Tizi Wezzu i s-fkan axxam, ad t-id-yawi ar Tala Ɛetman ad iceyyex. Ad t-rren s tkeṛṛust. Waḥeq Rebbi a wladi, a lukan d amuḍin. A lukan wabɛaḍ ara sen-yessiwlen, ad sen-yini atan tehlek yemma, awit-iyi-tt ar l'hôpital Tizi Wezzu, ma wwin-as-tt. Imagine-toi, chaque jour, chaque jour ad ruḥen ad d-awin ccix-agi, wa t-rren. Wa s-d-awin lmakla ar lǧameɛ. C'est pas possible. C'est pas possible. Acu-t wagi? Docteur en mathématiques wagi, neɣ? Kunwi akk yettwalin annect-agi. Ǧeɛleɣ, normalement, c'est pas, hein? Mačči d ayen yelhan. Mačči d ayen yelhan, ay atmaten. Wagi akk d leḥwayeǧ i ilaq ad ten-nekkes, ad ten-nessupprimi, ad ten-dénoncer. L'islam-agi nous a rien apporté. L'islam-agi yessaweḍ-aɣ anda lmuḥal. Yessaweḍ-aɣ anda ur nemyeɛqal ara d Leqbayel. C'est mon combat, wagi d le combat-inu, c'est tout. Tesɛam des renseignements ɣef lecyax lǧameɛ, xedmen leḥwayeǧ, appelez-moi. Mais cette fois-ci, je vous jure que je prends votre nom, je prends même votre numéro de téléphone. Bac ma teskaddbeḍ, tu vas le payer. Tu vas le payer. Bon, ad nuɣal ar wigi, leǧwameɛ, enfin, nruḥ par exemple ar Tala Beẓru. Sɛan yiwen ixeddem rruqya. Jusqu'à présent, ad jmeɛ iṣurdiyen, ara yeznuzu tikeryas, vendeur de voitures en même temps. Yerḥem baba-kum, init-iyi-d l'image des enfants. Mi ara ttruḥun ar lakul ad refden akarṭabl, netta ad d-ittɛeddi avec de belles voitures, il n'a aucun niveau, yettak zziyar, ad yili un médecin, yeffeɣ-d un médecin, yefteḥ, ur yesɛi aucun client. Netta ttruḥun ar ɣur-s 40 n medden, 50 n medden. C'est malheureux. C'est malheureux, il faut chasser tout ça. Ur ttamnet ara, d lxerṭi, d lekdeb. Ad k-ssusfeɣ ɣer tqerɛet ad teḥluḍ. La preuve, atan yewweḍ-d coronavirus-agi. Ha? Ahan yewweḍ-d coronavirus-agi. D acu i yeḍran? Init-iyi-d d acu i yeḍran, d acu i yellan? Y a rien. Y a rien. Ur nwala d acu xeddmen akka s lislam-agi-nsen. Ahan rewlen akk, ṭṭukken akk. Ffren akk am iɣerdayen. Donc nous, on doit, par tous les moyens, on doit chasser ces gens-là. On doit les chasser. Ilaq ad ten-nqaqer di la Kabylie, ad nexdem ɣef iman-nneɣ, dduna nemyeɛqal tewwi gar-aneɣ. Mačči d Ḥmed Aberkan i yeshel ad t-id-tregmeḍ, ruḥ ad tregmeḍ Naɛima Ṣalḥi, a weldi. Ruḥ ad d-nna Rebbi Naɛima Ṣalḥi, tekkes-ak aqendur. Ad tekkes-ak ula d akiluḍ. Ruḥ ad tregmeḍ Naɛima Ṣalḥi, mačči nekk ad d-tregmeḍ. Nekkini, anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Yenna-yas d Ḥlima-nneɣ. Ki yessnen. Anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Yenna-yas d Ḥlima-nneɣ. D Faḍma-nneɣ i xeqqat i s-yenna. Ḥaca Faḍma-nsen i yerna Ɛli. D netta kunwi akk i d-yeɣlin akk, Ḥmed Aberkan. Ur d, aṭṭaẓ, vous pouvez rien faire. Je vous emmerde. Win iɣaḍ lḥal, je l'emmerde. Ruḥ ccetki, xdem akken i k-yeɛǧeb. Ruḥ ar la police-nni umi tesqizzibeḍ. Ruḥ ar iǧadarmiyen umi tettawiḍ yessetma-k. Ruḥ ar la mairie-nni i k-yerran ur ẓriɣ d acu-k, pour rien du tout. Tu n'es rien. Tu n'es rien pour moi. Ma kerhen-k taddart, c'est que il y a une cause. Il y a une cause, bien sûr. Ma ḥemmlen-k, il y a une autre cause aussi. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. D aya kan i ad d-nini ass-agi. Bon, sɛiɣ des sujets, sawlen-iyi-d fell-asent. Je vais pas faire encore une erreur akken i tt-xedmeɣ, winat i Ǧamal. Je vais essayer d'être sûr avant d'avancer. C'est une expérience. D ayen yelhan. Ur nesɛi ara rradyuwat, ur nesɛi ara anda ara nxemmem l'expérience. Ben, maintenant, on va essayer de faire attention, parce que finalement, ziɣen takit, akken i d-qqareɣ, llan Leqbayel, llan les Kabyles, llan les KDS, llan aṭas, aṭas, les Kabyles musulmans, les Kabyles arabo, les Kabyles, ziɣ aṭas i yellan, ay atmaten. Voilà, finalement, il y en a beaucoup, voilà. Mon problème, c'est l'islam, a gma. C'est tout, c'est tout, c'est l'islam. Mon problème, c'est l'islam. C'est l'islam qui est en train de bousiller ma Kabylie. Tekksem-iyi la carte d'identité-inu, tekksem-iyi yemma, tekksem-iyi l'extrait de naissance-inu, tekksem-iyi akal. Tebnam-iyi 860 mosquées, 860 imams qui sont payés. Les jeunes, akk atan msakit tteffɣen-d l'université, wacu xeddmen? Ha? 860, yerna rnun, ils ont tous les moyens, des mosquées climatisées. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet taddart akkenni, wwin-d un agrément ad bnun lǧameɛ, ruḥen les jeunes, nnan-as a weddi, rez-de-chaussée-nni, ad ɣ-teǧǧem ad t-nexdem s des bureaux, akka lḥaǧa, rez-de-chaussée, puisque ḥaca akal-nni sɛan, nnan-as, rez-de-chaussée, ad t-nexdem nekni, ad t-nexdem nekni d lḥaǧa, c'est des bureaux pour une association, neɣ ad nettɣima daxel, la maison de jeunes. Nnan-as, awa xaṭi, le plan, ad t-nexdem d les toilettes i lǧameɛ. Ziɣ axir les toilettes, wala lɛibad-nni msakit qui ont besoin de se défouler, de parler, de rester ensemble. Donc, ay atmaten, wigi ur ɣ-d-wwin ara ayen yelhan. Ils n'ont rien ramené. Moi, je combattrai ça jusqu'à ma mort. Alamma mmuteɣ neɣ mmuten nutni. De toute façon, yiwen yiwen. Wellah, ar xas win ixedmen kra di taddart, ar xas ad yeffeɣ. Bla Rebbi-nwen ar ken-id-skecfeɣ akk yiwen yiwen. Akk kra n wanda yella ccix lǧameɛ ixdem lmal, ad t-id-kecfeɣ. S yisem-is, s taddart-is. Ruḥ cetki ar iǧadarmiyen-agi-inek, ruḥ cetki ar ddin n Rebbi-inek, ruḥ ar Butefliqa-inek, ruḥ anda k-yeɛǧeb cetki. Où tu veux, je t'emmerde à pied à cheval, en voiture, en Spoutnik. Ah, je t'emmerde. Tfehmeḍ? Ma yella kečč d taǧadarmit n quatrième AM, ugag teṭṭfeḍ, dadda-k Ḥmed yeṭṭef-it Rebbi. Il est plus élevé, plus puissant, plus, yesɛa la force aussi. Tfehmeḍ? Ma yella keččini d taǧadarmit i k-id-iceggɛen ar taddart bac ad tessawiḍ les renseignements, nekk d Rebbi i d-iceggɛen les Kabyles, je suis leur prophète ula d nekk. D nekk i d nnbi, les Kabyles. Voilà. Adieu Muḥemmed, yekfa, yekfa lfilm-is. Tura d nekk i d nnbi la Kabylie. Tebɣiḍ, tebɣiḍ, ur tebɣiḍ ara, wet aqerru-k ar lḥiḍ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.